Hello mọi người, mọi người, mọi người. Mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai ƀing ih suaih pral mơ̆n amăng klăm anai? Hơget ƀing ih dŏ ngă, laih anŭn hiư̆m pă pơiă pơyong ră anai, huă tơm ruă ôh hă? Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng djŏp anih anŏk tar ƀar lŏn tơnah ah, mông anai lĕ jing ñu amăng klăm hrơi sa hă. Tăm brơi lĕ klăm hrơi tơjuh. Sĭt anŭn mơ̆n klăm hrơi tơjuh brơi ƀiădah met wa ayŏng amai adơi, tơlơi ngui ngor ƀing gơmơi ƀing ih ăt ƀuh laih. Samơ̆ amăng klăm anai jing ñu kâo kiăng ră ruai ƀiă tơlơi, kar tơlơi pia met wa ayŏng amai adơi. Yuan lĕ kâo tò mò. Kâo tò mò sa čô mơnuih tơña kơ kâo met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kâo ƀu thâo ôh pô anŭn hlơi. Laih anŭn kâo kăn hiăp bit lơ mơ̆n kơ ñu. Kâo ka ƀu bit message kơ ñu, wơ̆t hăng kâo ka ƀu ngă hơget met wa ayŏng amai adơi. Kâo ka ƀu hiăp, ka ƀu thâo krăn anăn ñu met wa ayŏng amai adơi ah. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Kơplah mông tăm brơi laih anŭn mông klăm anai jing ñu hmâo ƀing gơyut gơmơi hmâo tơña rai hơget ih ngă mơnuih anŭn, tơl kơ ñu mă tơña kơ ih. Laih anŭn hơget ih ngă pô anŭn, laih anŭn tơl ƀing pơ anai tơña rai kơ kâo tui anai tui adih. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Kâo ră ruai glaĭ ƀiă hăng tơlơi anŭn. Tui anŭn mơ̆n tăm brơi, jing ñu tăm brơi, tăm brơi mơguah brơi. Jing ñu hmâo mơ̆ gơyut kâo ñu post đĭ lĕ ñu laĭ yua dah kơ pơsơñ. Laih anŭn kơ post anai, laih anŭn kơ laĭ wơr tơlơi Thái. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n gơmơi, ƀing gơmơi anŭn pơsơñ kơ gơñu, pơmĭn lĕ gơñu dŏ pơ čar Mi laih anŭn sa hrơi ñu păt glaĭ pơ čar Thái anai. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, mông anŭn lĕ hmâo sa čô Siu Hơmi. Siu Hơmi anai jing ñu laĭ, ñu test nao, laih comment nao kơ tơlơi kâo gơmơi comment. Ñu laĭ anŭn tôi nghe tin của ông rất là nhiều, ñu laĭ hrup anŭn, met wa ayŏng amai adơi. Kâo ƀu thâo, kâo čih glaĭ anŭn tơlơi Mi, kâo čih anŭn WhatsApp. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng amai adơi, mơguah anai kâo dŏ kơtuă biă mă met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget, yua dah pô anai sa čô dra, hă ƀôdah anŭn hiư̆m pă kâo ƀu thâo ôh. Ƀôdah anŭn ƀing gơñu laih anŭn mă bruă polis hă, pơ Việt Nam hă. Ƀôdah anŭn ñu mă bruă chủ tịch phụ nữ hă. Ƀôdah anŭn ñu mă bruă hơget hă. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, amăng boh hră anai, amăng rup anai, kâo hmâo pơdah glaĭ brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn kâo tơña tui anai met, kâo hmâo mă tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ñu laĭ anŭn có biết người này không ạ? Laih anŭn dơ̆ng ñu čih dơ̆ng, em nghe ông, cái này. Em nghe ông ta lừa người Gia Rai của chúng ta, của người Gia Rai các thứ là như thế nào ạ? Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Tui tơlơi pơmĭn kơ pô anai ƀiădah anŭn kâo ƀu thâo ôh. Ñu pă ñu dŏ, laih anŭn bruă hơget kơ ñu ngă, wơ̆t hăng kâo kăn hil nač kơ ñu lơ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi phiăn kơ kâo anŭn lĕ, jing ñu kâo ƀu mơak ôh. Tơdah lĕ anŭn pô hlơi ñu hiăp tơña gơyut ƀôdah hiăp tui anai, hiăp tui adih. Ƀing ñu ƀuh anŭn ƀing polis, ñu post kơ kâo, laĭ kơ kâo lừa ƀing mơnuih ană Jrai ƀai kơ ƀing ta mơ̆ng čar Việt Nam, tơbiă čar Thái, lừa ƀing ană ƀôn sang, laih anŭn kiăng ngă tui anai ngă tui adih, laih anŭn tơgŭ đĭ, krŭ đĭ, laih anŭn kơdŏng, kơdŏng lĕ kơnuk kơna Việt Nam. Ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Anŭn lĕ ƀing polis Việt Nam, ñu hil kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Mi, đuaĭ pơ čar Prăng. Ñu huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơhnâo, ñu huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi, ñu huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi gơnam ƀơ̆ng huă, laih anŭn tơlơi pơdrŏng sah. Huĭ kơdŏng glaĭ kơ ƀing Việt Minh kơ ƀing ñu met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing dra hlăk. Ƀing dra hiam bơnai, wơ̆t hăng ƀing dra ƀu hiam bơnai hă. Jing ñu kâo ăt pơtă brơi kơ ƀing tih. Ta jing ană phung djuai ania kơ ƀing ta, kơnung ta Siu, Ksor, Nai, Rơo, Puih, lu pơkŏn dơ̆ng wơ̆t hăng gah Êđê lu ăt lu phung djuai kơ ta mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ñu anŭn rĭm kâo pơhiăp hăng phung djuai ania kơ ƀing ta, kâo ƀu hmâo hiăp sat pô hlơi pô anai pô adih ôh. Kâo kăn ƀu hmâo lừa pô anai pô adih lơ mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n brơi ƀing ta ruah mă tơlơi pơhiăp, hloh hloh kơ ƀing ta pơhiăp. Laih hrup anŭn tơ mơ̆n, yua dah anai amăng hrơi tơm brơi, laih anŭn kâo hmâo pơđŏk kơ comment kơ anai Siu H'Mi. Ñu čih mơ̆ng anŭn jing ñu, mình, tôi nghe về ông nhiều lắm, ñu laĭ hrup anŭn. Kâo kơ anai pơmĭn lăng kleng suek met wa ayŏng amai adơi. Kleng suek biă mă. Kâo hiăp kơ Jrai kơ mơi hă. Kleng suek mơtam yơh. Kâo ƀu thâo hiư̆m pă. Tŏ lĕ anŭn nghe tin ông rất là nhiều. Hrup anŭn mơ̆n Mi laĭ serious, curious. Curious. Laih anŭn Yuan laĭ tò mò. Kâo mĭn hiư̆m pă pô bơnai anai, lĕ thâo kâo anai thông tin kơ kâo lu lin. Hơget kâo ngă. Hrup anŭn mơ̆n ñu laĭ, tôi biết tin của ông nhiều lắm. Tui anŭn mơ̆n kâo ăt gir run, kâo laĭ anŭn, kâo pĭt message kơ ñu, kâo laĭ, "Hi, may I make a friend with you?" Kâo čih kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu laĭ glaĭ met wa ayŏng amai adơi, laĭ anai, rup kâo pơdah brơi. Samơ̆ kâo ƀu thâo ôh. Hrup anŭn mơ̆n gưt kâo pĭt rai kơ kâo mơguah anai. Ñu laĭ hiư̆m pă anai, ayŏng, anai jing ñu hiư̆m pă tơl mă arăng pơhiăp tơña kơ ih tui anai. Hơget ih ngă soh kơ pô anai. Kâo kơ pơmĭn, kâo ngă anai met wa ayŏng amai adơi. Hơget kâo ngă, kâo pơmĭn, kâo hmâo ngă anŭn mơnơ̆ng hơget met wa ayŏng amai adơi. Kâo tui hrup anai anŭn, ƀing gơ̆p ta, phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta gah Kơho, rơngiă, kâo kŏn hmâo nao lơ̆m mơ̆n. Samơ̆ ƀai jai, anŭn tơlơi pơhiăp lĕ anŭn, yua ngui dra, laih hiăp čat hăng dra, ƀôdah anŭn kiăng đih pĭt hăng dra, laih ngă tui anai ngă tih, ƀu hmâo, met wa ayŏng amai adơi. Yua kơ lĕ, yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, tui kâo pô, kâo pơmĭn lĕ. Rin ƀun dơ̆ng, tơnap tap dơ̆ng, ƀu hmâo sewa ñăm ƀơ̆ng dơ̆ng, laih anŭn pơmĭn lu tơlơi pơmĭn. Kâo ăt kiăng mơ̆n. Mơ̆ tơ bơnai thâo, kâo ăt kiăng mơ̆n mơnơ̆ng hơget ta tŭ hơdip ƀơi lŏn tơnah met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kâo ka ƀu, anai, tui anai tui tih lĕ met wa ayŏng amai adơi. Kâo ka ƀu tơña lĕ, ô, ih anai, hiư̆m pă, hiư̆m pă anai, ih hơr mơ̆ng kâo, kâo ka tơña ôh. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kâo hmư̆ hăng tơlơi anai ñu tơña kơ kâo anai, hrup hăng kâo anai mơnuih klĕ dŏp, hrup hăng kâo anai mơnuih anai ƀlŏr brưh, laih anŭn ngă tui anai ngă tih, anŭn yơh mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Laih ñu tơña, laih anŭn, có biết người này không ạ? Anŭn. Kâo, ta laĭ anŭn Yuan pơyai, rất là kỳ lạ. Một câu hỏi rất là kỳ lạ. Yua hơget lĕ ta mă pơmĭn tui anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi tơña anŭn ta laĭ ngă pran jua ta anŭn hling hlang biă mă. Hiư̆m pă lĕ, yua dah ta ƀu thâo ñu, ñu ƀu thâo ta. Hiư̆m pă ñu thâo tơña rai kơ kâo. Laih anŭn kâo kŏn thâo krăn lĕ. Ñu comment yua anŭn kâo ƀuh. Samơ̆ bruă anŭn kâo ƀu thâo laĭ met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ñu pŏk pran jua, kiăng hiăp pĭt nao rai, laih anŭn ñu hmâo Facebook kâo, laih ñu tui tơña kâo. Hiư̆m pă, djơ̆ mă arăng laĭ tui anai, djơ̆ mă arăng laĭ tui adih. Hrup anŭn kơ met wa ayŏng amai adơi ta thâo. Samơ̆ ră anai tui kâo pơmĭn lĕ kâo lĕ. Kâo hmâo ngă mơnơ̆ng hơget, kâo ƀu hmâo ngă soh mơnơ̆ng hơget. Kâo hmâo hiăp sat pô hlơi. Tui tui ai Juan, yua ai Juan hiăp sat kơ ƀing phung djuai ania kơ ană pơ čar Thái anŭn. Kâo hiăp glaĭ. Tui ƀing kơnuk kơna Yuan ñu, kơnuk kơna ƀôdah ƀing pôlis Thái anŭn ñu hiăp sat kơ ƀing ta. Kâo comment glaĭ. Hrup anŭn mơ̆n, ƀôdah ñu mă mơ̆ng tơlơi comment kâo, laih mă hăng tơlơi tui anai tih, laih anŭn ñu laĭ. Ñu laĭ lĕ. Ƀing laĭ tui anŭn ñu post đĭ, mơnơ̆ng hơget ñu post kiăng hiăp sat kơ ƀing ta. Laih anŭn huĭ phung djuai ania kơ ƀing ta kiaŏ tui ta huĭ hmâo tơlơi kơnâo tơlơi rơgơi. Huĭ hmâo tơlơi thâo hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Hrup mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Pơ lĕ pơ ta, đa ƀôdah anŭn, adơi Siu H'Mi anai, kâo pơhiăp adơi Siu H'Mi wĕ. Adơi Siu H'Mi, kâo ƀu thâo ñu tŭm thŭn, wơ̆t hăng ñu čơđai, ñu tha, ƀôdah anŭn ñu mă bruă hơget tha, kâo kŏn thâo lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ñu tơña gơyut, wơ̆t hăng ñu kiăng tơña kâo, ñu tui tơña, huă kơ hơget ôh. Kâo ană Jrai, ñu ană Jrai mơ̆n. Ƀôdah tơdah ñu laĭ anŭn, ñu dra, huă hơget ôh, tui pơhiăp hrŏm hơbĭt. Yua dah hlăk anai kâo ka ƀu hmâo bơnai ôh. Hrup anŭn mơ̆n, mơnơ̆ng hơget ta pơhiăp, ta ruah mă tơlơi pơhiăp, tơlơi pơhiăp lĕ ƀu hmâo prăk blơi ôh samơ̆ ta ruah mă tơlơi pơhiăp mơnơ̆ng hơget ta hiăp. Hrup anŭn tơ mơ̆n, tŏ tui ñu tơña anŭn lĕ. Em nghe ông kia, cái này, em nghe ông lừa đảo người Gia Rai các thứ là sao ạ? Hrup anŭn mơ̆n ta, jing ñu ta hmư̆, laih anŭn arăng pơĭt rai kơ ta tơlơi pơhiăp anai, jing ñu ta hling hlang met wa ayŏng amai adơi. Yua dah anŭn mơ̆ng kâo čơđai muai lĕ met wa ayŏng amai adơi. Kâo ka ƀu klĕ lĕ mơnơ̆ng ha tui anai tui adih met wa ayŏng amai adơi. Hơi lĕ pơ-ŏ kâo ha ƀơ̆ng biă mă mơ̆n. Kâo klĕ biă mă mơ̆n pơ-ŏ. Pơ-ŏ lĕ kâo hmâo pơdŏp ôh, pơ-ŏ lĕ kâo klĕ pơ-ŏ. Samơ̆ mơnơ̆ng hơget pơkŏn kâo ƀu anŭn ôh. Kâo pĕ pơ-ŏ. Tơlơi mơnŭ arăng thâo, bui arăng thâo, anŭn hơget tui anai tui adih anŭn huă ôh met wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh. Yua kơ lĕ. Yua kơ ta thâo krăn kơ Ơi Adai mơ̆ng čơđai. Laih anŭn dơ̆ng hmâo sa čô mơnuih ñu hmư̆ hăng tơlơi pôlis ñu pôs đĭ. Ƀing pôlis Việt Nam ñu pôs tui anai hiăp sa čô tui adih. Laih anŭn ñu tơña, laih ñu tơña arăng pơkŏn, laih ñu ƀu tơña kơ kâo. Nik kâo pơ ƀing ñu hmâo laih Jrai Cheo Reo. Laih hrup anŭn mơ̆n ta hmư̆ lĕ ta rơngot biă mă mơ̆n. Laih anŭn kâo laĭ kơ dơ̆ng anai anŭn găp arăng, găp arăng hă găp ñu hă hiăp anai. Cái này mình không biết, anŭn tơña lĕ. À, thế à, có mối quan hệ tốt với ông à? Anŭn. Ñu tơña ƀing găp mơi, tui anai tui adih sĭt nik mơ̆n jing ñu tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, tơlơi đing đao kơ ñu met wa ayŏng amai adơi. Jing ñu tơlơi ƀu hiam ôh. Biă dah anŭn sa čô dra hiam pơ anai kâo lăng. Tui kâo ƀuh ñu. Sĭt nik tơlơi đing đao, wơ̆t tơlơi tui anai tui adih, biă dah anŭn tơlơi pơmĭn kơ ñu pô. Bruă ta ƀu hmâo ngă, ta ƀu hmâo huĭ met wa ayŏng amai adơi. Ta ƀu hmâo lư pô hlơi, ta ƀu hmâo hiăp sat pô hlơi, biă dah anŭn ñu kơnung Siu biă dah ñu thâo mơ̆n tơlơi Jrai kơ ƀing ta. Kâo ăt pơthâo, samơ̆ kâo ƀuh ñu čih tơlơi Yuan soh ñu comment wơ̆t ñu posting, anŭn tui anai tui adih. Kâo ăt čang rơmang tơdah ƀing ñu Jrai, ñu ăt thâo hluh nao rai tơdruă kơ ƀing ta. Kâo ƀu kiăng ôh tơlơi pơdjơ̆ pơsao truh kơ ƀing ñu, yua dah anŭn kâo ƀu hmâo băt ba ha djơ̆ kơ anăn kơ ƀing ñu met wa ayŏng amai adơi. Yua dah ƀing ñu post anăn kâo, ƀă post anăn kâo, laih anŭn pơhiăp tơña kơ kâo hiư̆m pă sa čô mơnuih, laih anŭn lĕ kâo mơnuih ƀlŏr lĕč, laih anŭn hơduah sem kơ ană ƀôn sang wơ̆t hăng ƀlŏr lĕč kơ ană ƀôn sang. Ƀu hmâo ôh, met wa ayŏng amai adơi. Kơ kiăng hăng tui tơlơi pơmĭn kơ kâo. Tơdah ta ƀu pơdah glaĭ ôh, anŭn tơlơi ƀing ñu pơhiăp, sĭt nik mơ̆n ƀing ñu ƀu thâo krăn ôh. Mơnơ̆ng hơget ƀing ñu hiăp. Laih ñu ƀu thâo hluh, ñu Mi lĕ anŭn, ƀu hmâo respect ôh anŭn. Ñu hmâo respect nao rai ôh anŭn. Jing hrup anŭn ƀu hmâo tơlơi luă gŭ tôn trọng nao rai ôh. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh tơlơi rơngot hning biă mă. Tơdah ta thâo krăn pô anai pô adih. Tơdah ta thâo hluh pô adih sa čô mơnuih tui ƀai. Brơi ta tơña kơ gơñu. Laih anŭn ruah mă tơlơi pơhiăp. Laih anŭn tơña kơ ñu pô, anŭn kah hiư̆m pă tơlơi pơhiăp kơ ñu pô. Laih tŏ tui ta tơña kơ arăng pơkŏn. Tui anŭn mơ̆n, ta tơña tơdah lĕ ta tơña ƀing tơpul Việt Nam mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản ñu či lĕ pơkŏn. Tơdah ta tơña tơdruă kơ ƀing pô mơnuih thâo hluh, pô mơnuih thâo hluh anŭn ƀuh bruă kơ ta ngă. Sĭt nik pô anŭn či ră. Či ră hăng tơlơi ñu hmâo ƀuh. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tui mơ̆ng klăm anai kâo hmâo ră brơi kơ ƀing ta. Tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ dơ̆ng. Cả những người có nick fake là người sắc tộc loan tin như vậy. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ anŭn gơ̆ biă dah anŭn ñu anai anŭn pô anai biă dah dra hiam pơ anai kâo laĭ gơ̆. Tơdah ñu, biă dah ñu tơña kơ hor kơ pă ñu kơ hor mơ̆n thâo ƀañ. Hiư̆m lĕ, yua dah anŭn ñu kơ ta lĕ anŭn curious. Curious lĕ kâo hă, biă dah anŭn ñu tơña, ñu kiăng hiăp bĭt hăng kâo hă, biă dah ñu kiăng ngă juăt hăng kâo hă. Kâo ƀu thâo kơ ñu dŏ pơpă, wơ̆t hăng kâo ƀu hmâo hơduah mơnơ̆ng hơget lĕ mơ̆n mơ̆ng kơ ñu. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng ră ruai brơi kơ pơthâo kơ ƀing ta. Tơdah ta yua Facebook, tơdah ta yua YouTube, Twitter, Telegram, Instagram, WhatsApp, Line, laih anŭn abih bang tui anai tui adih. Brơi ƀing ta thâo ruah mă, laih mơnơ̆ng hơget ta yua, ta hmư̆ ñen, ta hmư̆ thâo krăn, laih anăm hmư̆ ôh ƀing arăng post, anai hơnai anŭn lĕ ƀing ƀlŏr lĕč, hiăp sat yua kơ ƀing tơbiă mơ̆ng tơlơi yang sat. Tui anŭn mơ̆n yang sat anŭn tơbiă mơ̆ng pă lĕ mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu kiăng ngă tui ta tui anai tui adih. Laih anŭn kiăng pơrơjah dŏ ta, kiăng pơdjai tơdruă, kiăng pơluč tơlơi hơdip dŏ ta. Tơdah lĕ ta tin anai ča, tin anai čăt. Tơdah lĕ ta ƀuh lĕ pô anai hưh pô adih, ƀuh pô adih hưh pô adih. Tơña tơdruă kơ ƀing ta, laih tơña pô anai pô adih. Sĭt nik mơ̆n tơlơi rơngot kơ ƀing ta. Tơña ƀu djơ̆, biă dah anŭn pô kơ hmư̆ kơ rơngot met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Tui tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Djŏp anih anŏ kơ ta nao, ta kiăng thâo krăn, tơdah ta ƀuh mơnơ̆ng hơget, ta ka ƀu thâo rơđah, ta kiăng pô kơ ñu, hiam hloh kơ tơña arăng pơkŏn. Laih anŭn ta kiăng pô hlơi ñu thâo hluh abih bang, Laih anŭn kah ta hmâo thâo krăn kơ bruă kơ tơlơi anŭn djơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui tơlơi anai kâo čih, kâo hmâo pơƀuh brơi kơ ƀing ta sa čô dra. Ƀu djơ̆ ñu chat hrŏm kâo met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn kâo add friend hăng gơñu. Laih anŭn kâo tơña, kâo kiăng tơña hơduah kơ gơñu, hiư̆m pă ih hmư̆ kơ kâo, jing ñu ih laĭ anŭn ih hmư̆ kơ kâo, hiư̆m pă kâo ngă kơ ană ƀôn sang, hiư̆m pă kâo ngă kơ ƀing ih, laih anŭn hiư̆m pă ih juăt kâo mơ̆n hă, laih anŭn kâo juăt ih mơ̆n hă, hlơi anăn ih, laih pơpă ih dŏ, laih anŭn ră anai ih dŭm thŭn, hlơi hơget bruă ih ngă, ih dŏ pơ čar Mi hă, pơpă anih anŏ ih dŏ. Laih tơdah pơ Việt Nam pơpă anŏ plơi pla ih dŏ, hrup anŭn mơ̆n met wa amai adơi. Kâo kiăng tơña kơ gơñu, samơ̆ ñu ăt ƀu laĭ glaĭ lơi mơ̆n kơ kâo. Tui anŭn mơ̆n, ka ƀu mơnơ̆ng hơget ôh, jing ñu čih, laih anŭn ñu pơhiăp hrŏm hơbĭt găp kơ gơmơi met wa amai adơi. Tui ta ƀuh met wa amai adơi ta rơngot, ta ƀuh ta rơngot biă mă mơ̆n. Yua kơ tơlơi čih kơ gơñu, tơdah lĕ ta ƀu hmâo, ta ƀu thâo ôh git gơyâo, git gơyâo ta ƀu thâo ôh kơ bruă ƀing ñu pơmĭn, bruă ñu čih, bruă ñu laĭ, samơ̆ tui anŭn mơ̆n. Ta ƀu thâo bruă hơget kơ arăng hiăp sat kơ ƀing ta, pơmĭn sat kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, amăng boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh, pô hlơi pơdăp kơ tơlơi soh kơ ñu sa hrơi tơdơi, ñu ăt pơdah met wa amai adơi. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ră anai, hơdră anai hiam biă mă mơ̆n. Tơdah lĕ arăng ƀu thâo hluh ôh tơlơi hơdip kơ kâo, sĭt nik mơ̆n. Ƀing dra, ƀing tha, ƀing čơđai, ƀing hlăk, laih anŭn ƀing ơi adon kơ ƀing ta pơmĭn lĕ, ô, ƀing pôlis đang kơ ƀing ñu, laih anŭn ană Jrai ƀai kơ ƀing ta ñu ngă nik ya anai. Ƀing pôlis Yuan sa lĕ met wa amai adơi. Ñu ngă nik ya. Laih ñu pơhiăp đĭ ta. Ñu laĭ kơ ƀing anai, ƀlŏr lĕč, laih anŭn plư ană ƀôn sang. Laih anŭn ngă tui anai ngă tui adih. Ô, pơ ta pơ čar Việt Nam, ô, pơ ta pơ čar anai adih, tin yơh ta. Ta lĕ biă mă ô djơ̆ lah pô anai. Đuaĭ wĕ mơ̆ng ñu. Ñu anai jing sa čô mơnuih sat, mơnuih brưh, mơnuih sat pat, laih mơnuih ƀlŏr, mơnuih lĕč, pơpă lĕ ta anăm ƀlŏr. Dŭm blư̆ lĕ ta anăm ƀơ̆ng dram gơnam lĕ. Dŭm blư̆ lĕ ta ngă brưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ta ngă brưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, djơ̆ mơ̆ ta pơhiăp lĕ tơdŏng brơi kơ ană ƀôn sang. Ơ met wa amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta lĕ pơmĭn pơhmư̆, laih anŭn kơ bruă pô anai pô adih lĕ, brơi ƀing ta lăng ñen, brơi ƀing ta hmư̆ ñen, brơi ƀing ta mĭn ñen, anŭn kah tơlơi anai yôm pơphan brơi kơ ƀing ta. Ai ƀing gơñu, ƀing gơñu kơ ngă hơget đĭ anŭn lĕ. Djơ̆ laih, jing ñu, tơdah ta ƀu thâo kơ ăt ta kiăng thâo hluh brơi kơ ƀing gơñu, laih anŭn tơlơi djơ̆, laih tơlơi geh găl, wơ̆t kơ ƀing ih, wơ̆t kơ kâo hai, ta či pơkra, yua kơ mơ̆ng tơlơi anai ta ƀu thâo hluh yơh, jing ñu ta pơmĭn ča, yua kơ mơ̆ng tơlơi ta ƀu thâo krăn yơh, ta anai ba anai tơlơi soh, yua kơ mơ̆ng tơ hơdră ta ƀu thâo hluh kơ tơdruă kơ ƀing ta, yua anŭn yơh bruă ta ngă ƀu đĭ ai. Laih tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, dŭm tơlơi hơdră kơ kâo ră ruai, tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă pơtăn brơi adơi ayŏng met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta abih djŏp anih anŏ. Tơdah ƀing ta ƀuh tơdruă kơ ƀing ta post ƀu hiam ôh, mơtô hrup hăng kâo hmâo ƀuh ră anai. Nick Ma Lư, nick Ksor Non, nick Ka Siu, wơ̆t nick ơi wa Y Duyên Ƀôn Dap, wơ̆t nick ană ơi Kơ Ksor, wơ̆t hăng wa ơi Rong, wơ̆t wa Y Hin Niê, wơ̆t hăng wa Y Mut Mlô, laih anŭn Y Phơm Mlô, wơ̆t hăng lu ƀing adơi ayŏng kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Arăng yua mă nick anăn kơ ƀing ta, arăng post sat ngă ƀing ta. Hrup anŭn ih ƀuh laih anŭn, phrâo anai arăng pơyơr nao laih anŭn anăn War Lăn Ngol anai, anăn lĕ Ma Čăm anai. Hrup anŭn mơ̆n, gơ̆ pô gơ̆ anŭn gơ̆ mơ̆ng kơ gơ̆ đĕč. Samơ̆ ñu mă anăn anai, rup anai, laih anŭn post đĭ kiăng pơhil tơdruă kơ ƀing ta, wơ̆t hăng pô abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta ƀuh hăng tơlơi anŭn, anăm ƀing ta pơmĭn tui anai, anăm ƀing ta pơmĭn tui adih, laih anŭn anăm ƀing ta pơmĭn sat kơ tơdruă kơ ƀing ta ôh, yua kơ tơlơi pơmĭn sat tơdruă kơ ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Yua ră anai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă lŏm ta črăn kiăng kơ ta pơdjơ̆, kiăng ta pơsao, kiăng ta pơdjai tơdruă, kiăng ta pơblư̆ tơdruă, laih anŭn kiăng ta hil net tơdruă, pơdjai amĭ ama, laih pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh, tơdah ƀing ta thâo pơmĭn, tơdah ƀing ta thâo kơñăm, tơdah ta thâo pơmĭn dơlăm biă, brơi ƀing ta ră ruai, laih anŭn tơña pô anai pơña pô adih, tui anŭn hiam mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, bơni kơ ƀing hmâo kơnăp lăng. Laih tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta ruah mă tơlơi pơhiăp, hloh hloh ta pơhiăp, wơ̆t hăng tơdah ƀing ih kiăng ngă gơyut. Ƀing ih kiăng hiăp bĭt hăng kâo, ƀing ih dưi hiăp bĭt, laih anŭn ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn mơ̆n, hơ̆k mơak amăng klăm anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn dŏ hiam bĭt hiam, laih anŭn kâo kơ Ơi Adai tŏng bĭt kơ abih bang ƀing ih hŏ.